Ça ici, c'est le l'œnologue. Ça, c'est l'œnologue. Voilà, il est comme ça. Et puis, ah, l'homme de la situation. Darth Vader. Darth Vader. Aidez-le. Comme ça. Ok, tout le monde, on sort, là, on va faire du vin. Mettez tout le raisin, là, où il faut, là. Faites la danse du vin. Oups, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. Château Coupe Rose, c'est Françoise Le Calvé, d'abord et avant tout. Une vigneronne, donc unique en son genre dans le Languedoc, et vin délicat, contrairement à ce qu'on peut imaginer du Languedoc. C'est fait avec du grenache, de la syrah, du carignan, un peu de cinsault, des cépages quand même très très expressifs. On contrôle donc les fermentations, la vinification, l'élevage, pour en extraire finalement une substance qui se distingue carrément de ce qui se fait dans la région, dans le Languedoc. Des vins fins, au tanin quand même charnu, des vins souples à boire à tout instant. La première fois que j'ai bu du Coupe Rose, j'étais gérant du caveau Mövenpick. C'est un vin qui m'a séduit d'emblée, un vin que je considérais comme une grande chose, un privilège à ce prix-là. Qu'est-ce que c'est que cette chose? Vin blanc. Château Coupe Rose 2006. Ça sent la cuve, l'intelligence, l'élevage. Ça coûte 20$, mais c'est 20$ de pur plaisir, pur bonheur. Le vin, c'est un vin qui crinque. C'est un vin qui donne envie de faire plein de choses, de courir, de s'exprimer, d'embrasser, de boire plus, de manger. C'est un vin initiatique. Mais là, ici, on a vraiment une belle expression de Roussanne. Go, go, go. Pur, net, dense. Secondo, Château Coupe Rose. Coupe Rose, Coupe Rose. Donc, les plots. Je ne sais pas ce qui se passe, là. C'est peut-être les oiseaux, le soleil. Les vins se goûtent merveilleusement bien. Ici, on a l'impression d'être dans le cuve. De juste ramasser une rasade de vin, puis d'en boire à grande lampe. C'est extraordinaire. Ça goûte ça. Pile poil, pareil. Grand accent. Ça, grand accent. Voilà. C'est l'expression la plus accomplie du Château Coupe Rose. Tout y est. Ce serait comme embrasser la reine Margot. Pleine bouche, longtemps, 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 jusqu'à ce qu'elle tombe par terre. Ce que je réalise, c'est que je suis snob. Grave. Puis que je suis vraiment stupide de ne pas en acheter plus souvent. C'est tout. Parce que franchement, là, ce qu'il y a dans la bouteille, là, c'est au-dessus de tellement d'autres affaires. Là.